Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, subrek. RILI, Keke, Like, SAH, Rere, Sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya Sare, Lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Encelu, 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 encelu. Iya bang. Gue berangkat nganter-nganterin telur dulu ya. Iya bang, hati-hati. Innalillahi, siapa yang mati encelu? Ya ilah, bukan mati aa, tapi hati-hati. Kata gua ada yang mati kali. Iya, ntar sore gua mau jualan takjil lagi. Lu siapin ya. Iya, udah ya siapin bang. Dah, lagi puasa encelu, masa mau disuapin? Romantis-romantisannya ntar aja kalau udah buka ya. Ya ilah, iya udah aa, berangkat udah gi. Ubur-ubur, makan sosis, berangkat sis. Walaupun budek, tapi Bang Milan rajin nyari duitnya. Daripada yang ganteng, tapi bisanya nyakitin doang. Wer, Wer. Iya ngapanya? Bangun lu, udah siang. Yaelah, baru jam 7-nya. Duer masih ngantuk ini. Bangun kagak lu? Kalau kagak bangun, gue dodok lu. Iya. Ngapa sih, Nyak? Pagi-pagi udah ngomel-ngomel aja. Jangan kebanyakan tidur lu, terbloon lu. Ke pasar sono beli ayam. Iyalah, bosen Nyak. Duer makan ayam mulu. Sekali-kali ayam makan duer gitu, biar kagak bosen. Bibir beton, bukan buat lu. Gue mau ngajak Caca sama temennya buka di sini, biar mantu sama mertua makin akur. Ya udah, ntar duer ngajak doain juga dah buka di sini, biar kagak salah paham. Ya udah sono cepetan ke pasar. Iya, dia nenek-nenek cerewet banget dah. Apa lu kata? Kagak. Ya udah, duer mandi dulu. Makanya kawin, Wer, biar tahu kehidupan yang sesungguhnya. Mah, ayo berangkat ke kandang dulu ya. Iya ya, hati-hati. Jadi begitu, Bos. Oh, jadi tuh lu berhentiin? Iya, Bos. Habisnya kerjanya nggak bener. Masa suruh ngambil paku payung, malah ngambil paku sama payung. Jadi lama, Bos, kerjaan. Udah gitu belum waktunya istirahat, udah istirahat duluan. Malah kerjanya main HP mulu. Terpaksa saya berhentiin, Bos. Iya juga sih. Dikasih kerjaan, ngerjain. Ada ya yang begitu. Terus keneknya siapa nih kalau begini? Di sini kali ada yang nganggur, Bos. Ntar suruh jadi kenek. Ntar gue cariin dah. Yaudah, lu kerjain yang gampang-gampang aja dulu. Oke, siap, Bos. Jangan panggil gue bos, Il. Gue bukan bos. Kagak enak gue dengernya. Kan saya kerja sama bos. Kerja-kerja aja. Kita kan saling membutuhkan. Lu butuh duit gue, gue butuh lu. Jadi kagak ada bos-bosan sini, paham dah? Panggil aja gue Kak Ok Van Houten. Oke siap. Yaudah, gue nyari orang-orang yang nganggur dulu ya. Siap bos. Siap Kak Ok. Pacul gue mana ya tadi? Gimana nih, Lai? Ah udah, gue juga bingung ini. Udah 2 hari ayam kagak mau nelor. Apa karena cuaca buruk ya? Bukan cuaca buruk, Den, tapi gizi buruk. Umpannya mahal. Pas jual telurnya murah. Lama-lama nombok juga, Den. Terus gimana nih, Lai? Gue juga belum nemu solusinya, Den. Kalau duit gue banyak kali, kagak pakai puyeng. Kagak dapat duit dong kita hari ini. Dapat, Den. Dapat dari mana? Dapat hikmahnya, kakak. Di situasi seperti ini, lu masih bisa tertawa. Di mana jiwa pencari nafkah lu, Lai? Kalau dipikirin aja, yang ada stres, Den. Banyak orang yang gila gara-gara mikirin hidup. Padahal hidup mah jangan dipikirin, tapi dijalanin sama disyukurin dah. Bener juga lu kadang-kadang. Terus Milan gimana nih, Lai? Malahan mau lebaran ini. Terpaksa stop dulu, Den. Abisnya emang telur kagak. Kalau mau telur cecek no jual. Den, Lai, udah siap belum telurnya? Mau ku bawa sini. Gimana ini, Lai? Lu aja yang bilangin ah. Jadi begini, Lan, untuk sementara lu kagak jualan telur dulu. Ayam gua udah 2 hari kagak nelor. Alhamdulillah. Buset, dia alhamdulillah. Kalau gue sih oke-oke aja lah. Yang penting gajinya naikin ya. Gue ngikut seneng kalau ayam lu lagi banyak telurnya. Jadi kerjaan gue banyak juga. Dah, kok sudah urusan ini mah. Kalau kita timpalin, makin kusut ini, Den. Mendingan lu ngikut gua yuk. Kemana? Udah yang ikut. Lah, Lai, mau kemana lu pada? Udah lu siapin belum? Dah bocah ya, keburu kesiangan ini gua. Gue mau Goden, minta maaf ini Ti. Buat sekarang Milan udah kagak bisa nganter-nganter telur lagi. Soalnya ayam gue udah seminggu kagak nelor. Pemasukannya juga udah kagak ada. Iya Ti, kita minta maaf banget ini dah. Ya, terus laki ayah kerja apaan bang? Malahan mau lebaran lagi. Suruh jualan takjil aja dulu. Jualan takjil mah bang, gak cukup buat lebaran. Abisnya gimana ya? Kita juga sama bingung, mau kerja apaan? Terus Bang Milannya mana nih bang? Dia udah tahu belum? Tadi udah gue bilangin Milan. Kagak paham-paham dia. Lu kan tahu laki lu kupingnya rada tebel. Makanya gue omongin sama lu ini, biar lu yang ngasih tahu ntar. Ya udah bang, ntar ayah kasih tahu dah. Ya Allah, malahan mau lebaran, belum beli kue, belum beli pakaian, belum munggah, belum buat bagi-bagiin bocah. Ada-ada aja ya musibah.